Mesdames, messieurs, bonsoir. On est avec Maxa, toujours ce trou de balle préféré, Ouais. On se retrouve sur la démo de 30 Day of Sheep. Oui, je dis pas 30 en anglais, ok? Je suis toujours nul en anglais, et ça ne bougera pas. Bref, bon, c'est moi qui hoste le serveur. A few moments later. Ah, let's go. Allez, je suis prêt. Ça a été long, hein. Oh, wow, mais attends. La mission commencée. Mais je vais crever, bâtard. Mais c'est un truc de fou. Mais l'enculé, il récupère tout, en fait. Il est F. con. Oh, je te parle. Wesh, regarde Théma. Il y a un mur invisible déjà là. Ah ouais, bah c'est pour éviter de tomber peut-être dans l'eau, je pense. Enfin, je sais rien. Sauter. Ah ok, mais en fait c'est le tuto. Tu cours et tu sautes. Vas-y. Je vais tenter. Ah ok, c'est good. C'est quoi ça? Apprendre la recette. Mac Shift, look. Ah ok, stylé. Ah, c'est un truc pour. Ah, faut faire C. Ah, ok, et là ça nous dit de se. Là, Attends, putain, mais on a moi, j'ai rien. pas de- Ah putain, la race saloperie, c'est un crabe araignée. Viens la saloperie. Vas-y, tue-le. Vas-y, Ah vas-y. Oh let's go. De la bouffe. Arrête, c'est un spawn à crabe. Ouais. Oh, il y en a qui sont en train de faire la réunion. Attends, j'ai l'intro que maintenant. T'es passé où? Mon intro elle s'est lancée que maintenant. Oui, mais t'es passé où? Je sais pas, putain. Y'a un pigeon. Ah, encore une boîte. Il y a encore des trucs dedans. Il y a de la bouffe et tout. La mission commencée, puis moyen, tâche actuelle. Trouve Ok, moyen, bah attends, mais c'est stylé, l'intro est trop stylé. Oh mon gars, on a accès à tout le bateau. Oh, fais voir. Attends-moi. Tâche actuelle, utiliser la radio pour appeler de l'aide. Allez, c'est parti. Non, tu crois toi que les crabes ça veut du bloc? Demander de l'aide, tâche. Oh, je peux pas utiliser. Il est cassé. C'est toi qui as l'outil de crochetage. Ouais. Bah. Les crabes ils sont où? Vas-y, mais Je viens de les buter? je viens d'apprendre que c'est les cargaisons de chaîne. Hein? Ouais, c'est les cargaisons de chaîne. Comment tu sais ça, toi? Plein de trucs. Je rigole, il est con, j'essaie de créer un lore. Oh putain. Mais je te jure que j'étais en mode ok, des terres. Oh Putain, non, je je suis peux pas mort. Aide-moi. Putain, le skeg. Regardez-le comme il est au PLS. Aide-moi. Ouais, t'as une canne à pêche. Oh. Lourd. Alors, je vais t'apprendre un truc, mais c'est soit t'es très sale, soit t'es très noir. Ah bah je crois que je suis très noir. Mais comment t'as eu tout ça? Écoute-moi bien. C'est chacun pour son cul. Poteau en bois. Oublie pas t'es noir. Oublie pas t'es noir. Bah alors déjà. On va se calmer, t'as une mousselle toute blanche, papy. Hop là. Regardez, il se plaint que j'ai pas... Regardez, je l'ai niqué. Non, rien, reste dans ton endroit. T'inquiète. Ah, mais t'as un truc là-bas. Écoutez-moi bien, si ça se met pas une cuite, Non, t'as trouvé de l'alcool. je vais me foutre une cuite. Arrête. Mon gars, t'es pas prêt. Arrête. Elle est où l'alcool? Regarde-moi ça, mon Non, regarde, cocon. mange ta banane, t'auras pas peur. Oh le con. Moi aussi je veux. Oh là là, quelle dinguerie. Oh là là. Oh la cuite de salopard. Certains objets doivent être réparés avant d'être utilisés. Réparer. Oh, on peut réparer? Bah attends, mais mon gars, je sais pas comment ça se fait, mais je répare le truc sans le faire exprès parce que j'ai récupéré plein de trucs. On a accès à... What? Wesh. C'est qui lui? Oh mon gars, il y a des gens avec des couteaux, je crois. Oh putain, il y a un gars avec un couteau. Oula, le gars faisait le gars il faisait pousser des trucs un peu bizarres dans sa chambre, je trouve. Hein. Putain, mais il est pas prêt. Bah, sans faire exprès. Sans faire exprès, je l'ai buté. Bah non, mais démonte pas. Bah non, bah les démonte. Oh regarde, Non, mais y'a Bob. Petillage de nouvelles voies, ok. Regarde. Oh, j'ai cassé un truc. Mais non. Oh, la J'ai rêve de Bob. malade. Oh, la rêve de fou. Bah ouais, je sais pas où je suis là. Il a embarqué le tonneau. Ah, la machine à laver. Ah, la machine à laver. Allez, tu dors là. Ah bah vas-y, je m'en fous, j'ai trouvé une recette. Oh. Oh là là, s'il y a des balles de shootgun, ça veut dire qu'il y a des shootguns. Y'a quoi là? Oh. Oh, y'a drone. Oh, un kit de son. Putain, mais il me prend tout, hein.
Regarde celui-là. J'ai ouvert les portes et regarde ce que ça m'a fait. Wesh. Container dans un container. Dans un autre container. container dans le container. Écoute-moi bien, s'il y a pas un truc de fou dans ce... Et, Pour une banane. Ouais, ça veut dire qu'il y a une dinguerie dedans, je pense. Oh Oh, Allez, ramène-toi là, toi. c'est les quads Temu. Hop là, mon petit code Tému là. Oui. Quoi dans celui-là? Putain, essaye pas de monter dessus, hein. Non, moi c'est là où j'ai envie d'aller. Attends, vas-y, regarde en haut, regarde tout en haut, regarde tout en haut. Ah ouais. Putain, la colonne vertébrale de salopard. Bon, oh, il y a une petite île. Putain, non, vas-y, stop. Stop, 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 stop. Tu sais comment on met terme à un jeu? Tu sais comment on met au terme? Comment on met au terme? Comme ça. Ah, le test. Yahoo! Oh, je suis mort. Arrête, si tu meurs.